emerobere ito yogosemya na kumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandirete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobotengari botari no mubwekano Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwa chumuligeria no kwegena kwane ingomugaso igoro motoro gochakera wagakiete chinsa achiamambia litukore chumali chitarike merongo etato mutinye go mutangani litukere muri yokaliterete tomaye ko batokolingania na kuyo mutinye mutangani wo mwaka wa 2025 onemo chinsa hisano onaibere igororo ayari mutwe na aronkwanigana tie senchera ayobwe ngomugaso bono kurwa yaya mesa Nensoko TV iretira nenje ngoro kwa Daniel Omwaga Amaya chinsa isano onaibere chiabana mugaso mwancho mugeria tokuya chakabene korwa ase county area ayakisi asebono buna enchira yemo oyo kwirania omoroberio obwokogende kerero nigo mobisomone ase wizara yobwerania amone kerero Steven Isaboke arairo moroberio obwokorata elabu yechi computer chekerero imeyo skuru yokoenena amegerio yobundi yakisi asomoroberio manyakaine ebuna jitume digital uywe orachi igokonya abasaye gwetania chiribwisato abwe barenyorere chibe banyora chibesa cyanyota kwenyorera amegerio ogwetera asomutando nonyane chinse echesiko nigobono hatebire ikine chingaki cyo gukora amagendera kurende tari chingaki cyo gwesonania amona siasa Otuchoini guys Kisi National Polytechnic kuligerera mono ese abana abasaye bakwebundise ibintu bya digitali iyerege kyabo ekemo kyabo mikakati ya ibintu biri omorai bito oitobyense President William Ruto a promise tinga yaya oikakatore the digital nere digital nja kwane tu kwani gora litari kora kan digital nere chitume center nichi center chinde chonsi bigusiyengi ba ngotanga mbuya mono sana nkureneri omonene byense President ito achitego gagusi akacha ko launch chibesa gotomu esabana banyota bali bachede through kwende byongo byensi baka bakanyoranga baitire barekene baranyora kibesechi gusiga seito abana 3820 banyora kibese igoro 1022 1300 kiro yoma akakacheru ekeganja savings na pare jwiki nkeyo na nibaje bayi gwchinde 22 na chinde seto chigachu egere bachaki byasara biri babunde setu na kwa kibese chimbaye tu kibese mene jire bantu bakwa gupara bagenda kibese chibaye tu after ba paro kiri first of all ekindi kyabongere ngesa kibete bakora ze birengere bya bombiri byebi number 2 boro kinga ya na batu cyakorega like a plan number 3 bono boro kinga mbaje bakore batumi kibese chese ese gasi yuta ibintu bindi bana kwete goro monere bwense baka na gavana yito gavana simparate ko batenga moje munga inu bono moze koro ku peps ze koro ku buda kibese chigende gisire andu buganga kibese cyana bwate ange 1022 wese 44 ngai chachete egere kibese chigende byasara mono egente kiyabeto ko president ito anje tabasa nande kuli yabasaye bali mono batari kwenyara gose batari gocha kunyara wekonya anye serikali tari goche bakonye because nabaruna abakenya nabaruna abantu batakire kwenyorera ubugima bwabo komenta igoro yayo gusiye ito ebintu ne bingo monene byense nabarayi baito bakwanire bigocha goje bikonya abantu baito ndikiya bono iga taringa kiya siasa aba mwakwana bagocha gutenda mwana yikikura mbaje batangase ngakiyo bono iga tulisa poli turigere mono tokonya abana baita basaye baito na rugusina barabange tokonya abantu baito toreta amagendero ya gocha by combination ya county government na national government na ko tegera koranga mbintu kikabera konya abantu baito
na thogos kamutu mwancho mulgireria ni gotogotigara se county ya Kisii asebono serikali ye county ya Kisii insiyo buraibwa yo mugabana obo Paul Osimbarati ni golitkolero ya chakiribene umuroberi obwoko ba aborokibwa abege ECDE amabere hasi skuru chonsi chi serikali ime ye county yo muroberi yo nigo hogendrete ase amagacho a ATC asinkwane kebonga nigo oere chinsa chinke chaitire kurabone go seke giaitiro mwancho mulgireria nagabu Mbarati uyo mugabana abwe county yeyo nigo asinchira abena terengo ino muroberi oranyara ko bagoko bakonya aborki bakurwa se county yeyo nonya nigo arachiko bakonya abana boda boda abwene kiringana bago chikotume kamanano ase ogotalia na kwena mabere ase chiskuru chonsi cha ECDE ase county ya Kisii mwancho muroberi tengo tware kwa na Paul Simbarati amone chibicha achia kwena na mabere ase ensemeyo. I'm happy today. I don't know the second phase. Yoko ena na maberaya. Maberaya onsiripi. Ntubwate chigali 8. Echigo drop to the centers. Monday. Aba mraba bechi pibye list ili achirekera award. Amabera koba supplied. What is school? In the evening we'll get the report. By before traika butkogati kwa nyore pesa yao ntorigo kwa monda akole okonya nyore sesi na pap you make sure that police gadget na malembo niko huyu wewe sasa nimeomba wewe tukienda mbele tafadhali utatusaidia tuone kama tuta roll out mambo ya grade 1, grade 2 mpaka 9 tukitengeneza budget. Asante. For MCAs nganchire ntebega. Speaker ni maite no bategas. Nganchire responsibility ya maberaya. The deputy speaker Mheshimiwa Bagaka directly kera ba MCA mole involved nayo wote ne exercise yake kiko kwa mwagule abantu abagule Mwanja Bagaka abwa regente. The deputy speaker is the one to run and be there. The man is a new mavere. No, now I'm seeing a name back on your mavere. By not Teresa, I live here. What you want on about to correct. Aquena. Therefore, I wanted to know the second phase, how we are moving, because Memaliza. Omulgereria anonye enekero emechanda nente kunaria he wizara yitisemense ya Kenya nigobono yenekiu na umuchando nigogendrete kwenekibwa asichiskuru uchi secondary au imeyense echo chaligetio moro monene bwa borokibwa asegrade keria ya 10 go segrade 10 egati chiskuru echo yemo yabo ne skuru ya mura ya Machakos egotoka ise county ya Machakos asomwari mo monene ebu skuru eyo Benson Mano oyo bwene kiribuna nigobali getie aborokibwa chimia kianda 50 babere mamincha ya aborokibwa chimia isa na isato ona 10 abo bakagere egoikia ase skuru eyo. And I mentioned that our capacity was 810 initially. That is the number of students approved. But when the pressure for the admission went up, we requested the ministry through the director secondary to increase our capacity, and they increased the capacity to 950. So that was approved because of the pressure of parents looking for chance in our school. And I think we really appreciate that kind of a gesture from the Minister of Education. So far we are okay with the numbers. I think with regard to the President's directive on reporting, we did not have a challenge because most of our students reported the first week, and the few that were remaining at home reported the second week. There were a few isolated cases. There were some students sponsored by JKF, for example, and other organizations who are needy. So those were admitted last week, and so by this time we have no new students reporting because we are full house. The teaching and learning began a week ago.
and we are doing. Kamutu mwancho mugireria nonyene kero obochorio bonne bo mwaka 2025 ibera bwana teguskerange kigima nigobono abasayikurwa ase county ya Kilifi babori bugwe soki asobonge na kwerikia buna abakichikura ase muruberio orengete ko bari kyabasagwitania kiribwe miya ya mokorwa ase county ya Kilifi erika bachora abarayi bali ababwate chimbwa achingiya busyo bochorio bonne bo mwaka 2025 onebere elio giria abo yarkaba ari kwigwekana asinchera ya bene. Gavana Mng'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo. Tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote. Tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi. Sisi kama vijana tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mng'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe? Kura yako, haki yako. Sisi vijana silaha yetu kuu ni kadi yetu ya kura. Bila kadi yetu ya kura hakuna venye tutapata uongozi bora. Lakini yeye kwa muonekano wake mzuri akahakikisha kwamba sisi vijana tumejitokeza na tumekuja kujiandikisha kura hii leo. Vijana na wale ambao hawajaregister kuchukua ID zao na wajipresent hapa katika ofisi tufanye registration. Ni process ni very simple, ni dakika 5 tu utakusha maliza. Mwancho mugireria ayo amona yanda mange nomina twataka kurwa chinsemo wicho konyatera senchera ere eyo bwenge chinsa ikomi chiabono margoba ekero naira nende kumanya una twataka kurwa chinsemo chapto chideka ikomi goro ye chinsa isano nebere echiabono magaso Thomas goske kegara kegete kere mutwe muruberio ye oya nere toldi muruwe basaye kogochirore ayemo aseyemo kurigete senike kyao kyabene Egien Soko TV saranya kwegwe kogo kyano kimanyigoro ya matero oya basaye director zake Dorin Kemunto amana Joshua Nyauma exenchera yabere no barenge mega yamenyoncho kwene kinga kibicha amana modio yago ikere esenchera erengiyo omugasobone gatoro mugasomo teru njekoro kwa Daniel Omwaga.